Yeni bir videodan Austin'den herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle şöyle bir konuyu paylaşmak istiyorum. Amerika'ya taşındınız, üzerinden bir yıl geçti. Bu ülkede gördüğünüz artıları ve eksileri, daha önceki tecrübelerimi de katarak sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani Amerika'ya geldiğinizde artı olarak ne gördünüz, eksi olarak ne gördünüz? Fakat öncesinde güneş çok olduğu için müsaadenizle güneş gözlüğümü takmak istiyorum. Saygısızlık yapmak istemedim bununla başlayarak. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoları beğenip ve görmek istediğiniz tarzda videoları aşağı yorumlara yazarsanız birlikte ben de sizin için çekebilirim. Şimdi biraz önce eksi yönlerinden bahsetmek istiyorum. Sonra artılarından bahsedeceğim. Eksi yönlerinden birincisine gelecek olursam bence bu ülkenin en büyük eksi yönü, yani kendi açımdan şöyle söyleyeyim size. Taşınacak olsam, yani bu ülkeden taşınmak istesem birinci sebebi sağlık sistemi olurdu. Gerçekten bu ülkedeki sağlık sistemi benim dünyada ben tek bir ülkede yaşamadım. Tek burada yaşamadım Türkiye hariç. Birkaç tane ülkede yaşadım. Kanada'da yaşadım, Katar'da yaşadım. Tatil amaçlı başka yerlere de gittim. Çok pahalı. Sağlık sigortası çok pahalı. Kendi ekonomik durumuna göre sigorta yaptırıyorsun. Fakat o da pahalı. Sadece sigorta yaptırdın mı hiçbir şey bedava olmuyor. Ne yaptırırsan yaptır. Yine paralı, yine paralı, yine paralı. Ben bu ülkedeki kadar sağlık sektörüne ödenen parayı daha önce hiçbir yerde görmedim. Ve şöyle bir sıkıntısı da var. Hastaneye gittiniz, yattınız. Doktor geldi, sizi kontrol ediyor. Bir test yaptı. Fakat test sonucunu beklemeden mesaisi bittiyse çıkabilir. Orada dımdızlak kalabilirsiniz. Bunu kötüleme amaçlı söylemiyorum. Çok yakın zamanda ailemin birinin başına geldiği için söylüyorum. Ben geçenlerde kulağıma su kaçtı. Rahatsızlandım. Fakat doktora gidecektim. Testlerle birlikte maliyet Türkiye'ye gitmekten daha pahalı olduğu için Türkiye'ye gitmeye karar verdim. Ama son anda antibiyotik falan iyileştim. Yoksa Türkiye'ye gidecektim kulak ağrım için. Öyle söyleyeyim size. Birinci sıraya kesinlikle sağlık sistemini koyuyorum. Bu arada sizi nereye götürdüğümü göstereyim. Lady Bird Lake'deyim. Videolarımdan da biliyorsunuz. Çok güzel bir trekking yolu var. İnsanlar sabah yürüyüş yapıyor. Ellerinde kahveleri, köpekleri yanlarında, bisikletleriyle koşuyorlar, jogging atıyorlar. Burada Austin Downtown. İkinci en önemli konuya gelmek istiyorum. Artı yönleri de var. Artılarda konuşacağız ama eksi yönünden bahsedecek olursam bu ülkede okumak çok pahalı. Yüksek eğitim ücretinden başlatarak bahsedebilirim. Yani okula gidiyor öğrenciler, üniversiteye gidiyor. Üniversiteyi bitirdiğinde yaklaşık bir 50-100 bin dolar arası bir borçla hayata başlıyor. Yani tabii ki de o devlet okulları var ama bu ülkede genel olarak eğitim biraz pahalı. İyi eğitim almak istiyorsan para vermen gerekiyor. Ben geldiğim yerde iyi eğitim almak istiyorsan sınava giriyorsun. Sınavdan sonra iyi eğitim alabileceğin üniversiteler tabii ki de var ücretsiz şekilde. Ücretsiz eğitim hakkı var. Fakat burada çok pahalı ya üniversiteler ya da eğitim anlamında genel olarak eğitim biraz pahalı. Bunu eksiye yazıp bunu ekside bahsetmek istiyordum. Şu anda bir köprünün altındayım ve bu köprünün altında şurada görüyorsunuz bir yarasa simgesi var. Arkadaşlar burada yarasalar yaşıyor. Şu anda sesi geliyor mu bilmiyorum ama ben seslerini duyuyorum. Burada yaşıyorlar ve akşam gün batımı saatinde buraya gelip burada yarasaların çıkışını izleyebiliyorsunuz. Bayağı uçuyorlar birlikte. Ben de sizin için geleceğim ve yarasaların bir gün mutlaka akşam uçuşunu size göstereceğim. Boy, let's go. Come on, come on. Üçüncü sıraya, olumsuz yönlerinden üçüncü sıraya kesinlikle kontrolsüz silahlanmayı koyuyorum. Çünkü bu ülkede inanılmaz fazla sayıda silah var. İnsanlarda, normal vatandaşlarda. Hiçbir şekilde silah satılmasın demiyorum. Zaten o imkansız. Fakat kontrolsüz silahlanma aldı başını gidiyor. İnanılmaz yüksek seviyelerde. Herkeste silah var. Bu da belli bir noktadan sonra bence güvensiz bir ortam oluşturuyor. Tabii ki de silahları her gün görmüyoruz. Ama inanılmaz kontrolsüz, inanılmaz kolay, çok kolay bir şekilde silah alınıyor. Bence herkese silah verilmemeli. O kişinin mental yapısını, o kişinin düşünce yapısını araştırmalı, sınavdan geçmeli. Şu anda olduğum yerden ayrılıp yaklaşık 5 dakika sonra silah satın alabilirim. O da sadece arabayla 5 dakika oraya gitmem. Onun dışında bir zaman yok yani. Hemen şu anda telefonumdan bile sipariş edebilirim. Biz şu anda hafta içi geldiğimiz için bu saatte biraz ortam sakin. Fakat buraya siz bir de hafta sonu gelin. Gerçekten inanılmaz kalabalık oluyor. Şurada dersler oluyor, yoga dersleri oluyor. Böyle normal kendi insanlar egzersizler yapıyor vesaire. Burada olumsuz yönlerinden bir tanesi, kendi gördüğüm şahsen düşündüğüm yönlerinden bir tanesi toplu taşıma. New York gibi çok büyük metropoliten, dünyanın en büyük şehirlerinden bir tanesinde tabii ki de toplu taşıma mükemmel, harika. Fakat bunu
bunu genellemeye Amerika kadar büyük bir ülkeye vurduğunuz zaman gidip gördüğüm yerlerde genel olarak %85 toplu taşıma çok az ve yetersiz. Çok araba odaklı bir eyalette yaşıyorum. Evet, Texas çok araba odaklı bir eyalet. Fakat Amerika'nın geneli de araba odaklı bir ülke. Toplu taşıma genele vurduğun zaman bence bu ülkede oldukça yetersiz. Ekolojik denge, doğaya ve atmosfere olan koruyuculuğumuzu bence toplu taşımayı artırıp insanların araçlarını daha azaltarak gösterebiliriz diye düşünüyorum. Burada Austin Kürek Kulübü var. Bu kürek kulübünde kürek kiralıyorsunuz. 2 kişilik, tek kişilik, pedal falan kiralayabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi, hem de çok pahalı değil. İniyorsunuz aşağıya suya ve rahatlıkla dilediğiniz gibi takılabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi kürekler de burada. Oldukça basit. Tek yapmanız gereken bir tane kimlik getirmek ve direkt suya. 1 yıldır buradayım ve kesinlikle anlayamadım. Hala bir türlü çözemiyorum. Buraya geldiğinizde yaşayacağınız en büyük şoklardan bir tanesi yeni ölçüm sistemleri. Kilodan pound'a dönüyorsunuz, santimetreden feet, inch, bu tarz yeni ölçümlere dönüyorsunuz. Ben mesela geliyorum, 5 miles yolum kaldı diyor. Onu kilometreye çevirene kadar zaten 1 saat geçiyor. O yüzden kafa biraz karışıyor. 2 kilo elma istiyorsunuz. Fakat burada pound, biraz küsurat işin içine girdiği zaman olayın rengi değişiyor. Isıda santigrattan Fahrenheit'e dönüyorsunuz. Belli bir Fahrenheit'a sonrası direkt aşağıya sıfıra iniyor. Nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. İnanılmaz kafa karışıyor. Kendilerinin de bildiğini çok düşünmüyorum. Bilen de var. Bilmeyen inanılmaz yüksek miktarda bir kesim var. Bu kültür şokunu yaşayabilirsiniz. Aklınızda bulunsun, gelmeden biraz çalışıp biraz bakabilirsiniz yeni ölçüm sistemlerine. Bu ülkede bence en büyük son zamanlardaki eksilerden bir tanesi, özellikle George Floyd olayından sonra polisin defund edilmesi, ayrılması, bir sürü polis meslekten ayrıldı, mesleği bıraktı, bir sürü olaylar oldu. Karıştı ortalık ve yeteri kadar polis yok. Kesinlikle yok. Yani bunu Amerika'da 100 kişiden 98'ini kesinlikle yeteri kadar polis olmadığını söyleyeceğini düşünüyorum. Küçük küçük bölge tabii ki de oluyor. Biz mesela kendi yaşadığımız yerde bunu hissetmiyoruz. Yeteri kadar polis görüyoruz etrafta, yani bizi mutlu ve güvende hissedecek kadar. Fakat genel anlamda özellikle mesela Austin Downtown'da yeteri polis yok. Bunu biliyoruz. Hem internetten hem arkadaşlarımızdan vesaire konuşa insanlar bunu öğreniyor. Ya zaten öğrenilecek bir şey değil. Görüyorsunuz ve polis mesela her olaya gelmiyor. Hırsızlık oluyor mesela markette. Marketteki hırsızlık olayına gelmiyor. Biliyor çünkü $1000'dan fazla çalınmadıysa sadece bir kağıt veriyor, uyarı. Bu bence son zamanlarda Amerika'nın en büyük eksilerinden bir tanesi. Diğer eksilerinden bir tanesi, benim yaşadığım yerde Covid'den sonra çok ciddi sayıda azaldı. Ama genel olarak Amerika'da evsiz yaşam çok fazla. Akşam dışarı çıkamıyorsun çok fazla, böyle eşini bırakamıyorsun güvenli bir şekilde. Çünkü nereden kimin çıkacağı belli olmuyor. Ağacın arasından küt diye bir tane deli çıkıyor. Ondan sonra ayıkla pirincin taşını. Gittiğiniz yere, gittiğiniz saate ve gittiğiniz lokasyona kesinlikle çok dikkat edin. Yürürken bazen gözünüzü dört açmanız gerekebiliyor. Ve insan aç olduğu zaman bazen ne yapacağını da bilmiyor. O yüzden sürprizle karşılaşmamak adına, tabii ki de bu genelleme, istisnalar kaideyi bozmaz. Genelleme olarak kendi gördüğüm olumsuz yönlerinden bahsediyorum. Burada yaşayan birisi belki bunu yüksek demez ya da bana katılmaz ama benim bu videoyu zaten başta söyleme amacım, buraya dışarıdan gelen birisi olarak kendi adıma gördüğüm olumlu ve olumsuz yönlerini bahsediyorum. Bu olumsuz yönü ise, o yüzden size bunu söylemek istedim, bu ülkedeki geldiğimiz yere göre çok yüksek vergiler ve yüksek işçilik, yani labor. Mesela burada evinizde bir boyanız atmasın, halı fleksiniz yırtılmasın, suyunuz bozulmasın böyle kanalizasyon-vari. $50 parça maliyeti ise $250 işçilik. Yani işçilik burada inanılmaz yüksek, anlatılamayacak derecede yüksek ve genel olarak vergi, ev vergileri, gelir vergisi vesaire ülke anlamında genelde Avrupa'dan çok daha yüksek. Bu da bazen insanın belini bükebiliyor. Özellikle bu işçilik anlamındaki yüksek maliyetler insanları artık her şeyi kendi kendisine yapmayı itiyor. Bence bu bir tık daha böyle insancıl seviyelerde olabilir. Bunu olumsuz yönüne koydum çünkü çığırından çıkmaya başladı. En son artık olumsuz gördüğüm yönlerinden birini bahsediyorum. Yani bu söylediklerim ki kesinlikle burayı kötü yapmıyor. Sadece benim gördüğüm olumsuz şeyler. Tip arkadaşlar, bahşiş. Şu anda Amerika'da gelinen son noktada mesela bir yere gidiyorsunuz, bir selpak alacak olsanız bir tane bahşiş vermeniz gerekir gibi bir duruma düştü. Ve vermediğin zaman kendini kötü hissettirme noktasına geliyor çoğu yerde. Yine tekrar söylüyorum, istisnalar
asla kaideyi bozmaz. Genelleme anlamında konuşuyorum. Benim sevmediğim konulardan bir tanesi. Ben bu arada hani kendimi öne çıkarmak istemiyorum ama tipi de çok cömert veren bir insanım. Bunu kalben rahatlıkla söyleyebilirim her şekilde. Ama bazen bazı noktalarda çığırından çıkıyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Bunu aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Eğer burada yaşıyorsanız ya da burada yaşamıyorsanız hiç fark etmez. Bu söylediğim bütün konularla ilgili aşağıda yorumlara yazın. Birlikte tartışalım. Şimdi biraz artık olumlu yönlerinden bahsedelim. Çünkü buranın çok sevdiğim yönleri de var. Yani dünyanın başka hiçbir yerinde görmediğim yönleri. Burada gördüğüm bu olumlu söyleyeceğim yönünden bir tanesini dünyanın başka hiçbir yerinde görmedim. O da çeşitlilik. Bu ülkedeki çeşitliliği gerçekten dünyanın hiç ama hiçbir yerine görmedim. Diyebilirsiniz ki Amerika büyük bir yer falan filan. Hayır. Kesinlikle öyle değil. Kanada'da da yaşadım. Başka yerlere de gittim. Ama buradaki çeşitlilik kadar çeşitlilik hiçbir yerde görmedim. Dil anlamında, kültür anlamında, yemek anlamında, yaşam anlamında, yaşayabileceğiniz yeri size uygun seçeceğiniz eyalet anlamında. İnsan kendini rahat hissettiği, kendini mutlu hissettiği şeyleri yapmak, yemek, görmek insana çok iyi geliyor. Ben de bu anlamda bunu birinci sıraya koymak istedim. Diğer gördüğüm artı yönlerinden bir tanesi, ekside bahsetmiştim eğitim pahalı diye. Ama burada artı söyleyeceğim yönlerinden bir tanesi de yüksek kalitede eğitim. Dünyanın en iyi üniversitelerinin çoğu Amerika'da. Sadece eğitim, üniversite anlamında değil. Mesela araştırma yapabileceğiniz kabiliyet, yetenek ve Ar-Ge burada inanılmaz uç safhalarda. O anlamda burayı bence başka hiçbir yerle karşılaştıramam. Evet, İngiltere'de, başka ülkelerde çok güzel üniversiteler var ama bir elin parmağını geçmeyecek sayıda. Fakat burada dünyanın en iyi üniversitelerinden ilk 500'de, ilk 100'de, ilk 50'de olan çok fazla üniversite var. Burada çok yüksek kalitede eğitim var. O anlamda bunu kesinlikle artıya koymak istedim. Çünkü bence bir ülkenin seviyesini eğitim belirler. Eğitim çok önemli. Eğitim, eğitim, eğitim. Bir diğer artı yönlerinden bir tanesi gerçekten ama gerçekten çok rahat ediyor insan kendini. Harika bir havayolu ulaşım sistemi var. Sadece A şehrinden B şehrine değil, sadece büyük şehirden büyük şehre değil. Gerçekten bazen çok küçük kasabalara bile havayoluyla gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel havayolu ulaşım ağı var. Az sayıda da olsa kesinlikle ulaşabileceği havayolu burada bu ülkede ulaşımı, bu ülkede bir yerden bir yere gitmeyi inanılmaz rahat hale getiriyor. Bu en büyük artılarından bir tanesi bence ve bunun yanında pahalı değil. Yani burada çalışan bir insan gerçekten gidebilir yani her yere. Gece saatlerinde ya da sabah saatlerinde uygun bilet bulup istediğin her yere gidebiliyorsun. Bir diğer olumlu yönlerinden bir tanesi zaten tahmin ettiğiniz gibi ucuz benzin. Burada araba aldıktan sonra bir yerden bir yere gitmek için korkmuyorsunuz. Ben buradan 300 kilometre yol yapıyorum. 350 kilometre yol yapıyorum. Benzin masrafım yaklaşık buranın parasıyla 20 dolar bile tutmuyor. Yani Türk lirasına, Japon yenine, neye vurursanız vurun gerçekten çok uygun. Düşük benzin fiyatları bu ülkenin bence en büyük artı yönlerinden bir tanesi. Bence diğer artı yönlerinden bir tanesi de seyahat rahatlığı. Burada eğer sistemi bilirseniz bazen otelinizi bile bedavaya götürüyorsunuz. Benim videolarımı izlerseniz hepiniz bunu görürsünüz. Yani bedavadan kastım gerçekten uygun fiyata, gerçekten insani fiyatlara çok rahat bir şekilde seyahat bir yerden bir yere edebiliyorsunuz. Çok rahat bir şekilde, mutlu bir şekilde güzel bir tatil yapabiliyorsunuz. Kendi gördüğüm artı yönlerinden bahsediyorum. Tekrar söylüyorum. Bu benim için çok önemli bir şey. İnsan çünkü çalışıyor ve çalıştığı zaman çalıştığının karşılığını görmek istiyor. Ve insanlara bu tatil olanağını vermek insanları gerçekten tekrar çalışmaya itiyor. Bu da bence çok güzel yönlerinden bir tanesi. Ben kendi açımdan diğer artı gördüğüm yönlerinden bir tanesini söylemek istiyorum. Ev sahibi olma. Bu ülkede şöyle bir şey var. Yani herkes kendi kazancına göre ev sahibi olmak isterse çok büyük bir ihtimalle yani %90 olabiliyor. Tabii ki de uzun dönemler ödüyorsun vesaire vesaire. Evet. Fakat bu ülkede ev sahibi olmak diğer ülkelere göre çok daha kolay. Bir ülkeden bahsetmiyorum. Diğer ülkelere göre söylüyorum. Bu ülkede ev sahibi rahatlıkla olabiliyorsun. Düzgün bir işte düzenli bir şekilde çalışır veya düzenli bir hayatın varsa, tabii ki de kumar vesaire bu tarz şeylerin yoksa ekstra seni çok zarara sokacak ev sahibi olabiliyorsun. Varsa bunun hakkında yanlış düşündüğüm
mü düşündüğünüz bir yer? Aşağıda yorumlara belirtebilirsiniz, tartışabiliriz. Diğer bir artı yönünden bahsetmek istiyorum. Bugün bahsedeceğim son olumlu yönlerinden bir tanesi de iş çeşitliliği. Burada gerçekten inanılmaz çeşitli iş imkanları var. Birden fazla işi aynı anda yapabilme imkanınız olabiliyor. Birden fazla iş seçebilme imkanınız oluyor. İş tabii ki de her yerde zor. Her yerde güzel iş bulmak zor. Fakat genel anlamda iş çeşitliliği anlamında seçebileceğiniz iş kategorisi anlamında burada o inanılmaz yüksek çeşitlilik var. Bu da bence burayı farklı kılan yönlerinden bir tanesi. Bugün bahsettiğim size bu yönler tabii ki de çok daha fazlası var. Ben de biliyorum, siz de biliyorsunuz. Ama sizi de boğmadan bir yılda burada gördüğüm, olumlu bulduğum, olumsuz bulduğum şeyleri anlattım. Daha başka sayabileceğim 1000 tane şey var ama bu video 5 saat olur. Size başlıca bugün bunları paylaşmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve videodan zevk almışsınızdır. Aynı zamanda gelip sizde bu Ladyburg Lake'i göstermek istedim. Buraya gelip burada güzel bir yürüyüş yapabilirsiniz. Köpeğinizi gezdirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla gelip burada koşabilirsiniz, bisiklete binebilirsiniz. Austin'den herkese çok selamlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Düşündüğüm, sizle paylaştığım şeylerde yanlış bir şey görürseniz lütfen aşağıda yorumlara belirtin. Tartışabiliriz. Kesinlikle saygı çerçevesini aşmadığımız her noktada aşağıda konuşup tartışabilme imkanımızın olması gerektiğini düşünüyorum. Benim söylediğim şeyler size yanlış gelmiş olabilir. Benimle bu konuyu paylaşırsanız çok sevinirim. İnsanlar konuşa konuşa anlaşır. Sakın unutmayın. Sevgiyle kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.